Saudara, kali ini saya tunjukkan cara mengganti ban luar belakang untuk Vario 125. Pertama kita buka baut knalpot. Ini ada 3 baut knalpot. Terus kita iringkan motornya untuk melepas baut knalpot yang di depan. Ini menggunakan kunci 10. Saya yang depan kita lepas yang kedua. Terus ini juga. Ini jangan terlalu dilepas karena untuk menahan ini lebih ini juga. Ini baut asnya kita buka, terus kita tahan sebelah bawah sini. Ini kita lepas kunci helmnya.
kita tekan semuanya, kita longgar, baru kita jukit. Untuk lebih mudah, ini kita pakai cok ya. Setelah itu kita kasih minyak biar natanya enak nanti. Setelah selesai kita paskan, kita lihat rotarinya, jangan sampai terbalik. Ini rotari, putarnya ke sini. Gitu. Dulu topnya ini, pentilnya. Pokoknya keluar, bisa dibaut aja, nah, jangan terlalu full. Setelah terpasang, ini harus dicek. Dopnya ini harus ditekan bisa gini tenggelam. Kalau nggak bisa tenggelam, pasti terjepit ban luarnya. Setelah selesai kita pasang.
kita pasang bos-bosnya yang sampai terbalik. Baut asnya. Terus kita kerasi baut asnya menggunakan kunci 24. Kita tahan. Untuk dopnya ini jangan sampai miring gini atau miring ke sini. Harus pas tengah-tengah. Kalau miring nanti dopnya ini akan lepas. Untuk tekanan kita biasakan agak keras, sekitar 50 ke atas biar awet. Setelah selesai kita pasang knalpotnya, kita miringkan dulu motornya. Tutup, kita tutup. Untuk knalpot kita pasang yang depan dulu. Depan dulu kita kasih baut, asalkan tidak lepas gitu aja, jangan dikerasi langsung. Yang ini juga jangan terlalu dikerasi, nunggu yang depan dikerasi dulu. Thank you.
setelah depan full terusnya, baru yang belakang ini. Sekian dari saya, semoga bermanfaat dan terima kasih.